Ko tēnei te kōrero mō te ira tangata. Ka pūtake mai te pēpi mai te hononga rangatira a Māmā rāua ko Pāpā. Kia ora Māmā. Kia ora Pēpē. Kia ora kōrua, i pēhea te kura? Tino rawe! Ka mau te wehi! I aha ā kōrua akoranga? I ako mātou te pūtakenga mai o te pēpi. Pono! Nē rā? Āe. Nē rā? He akoranga pēhea nei? I pēnei te kōrero. E mānu ana ngā ira atua i Rangiātea, tatari ai mō tētahi tinana. Ka hono te ira tāne ki te ira o te wahine, ka hua mai he tinana. Ka heke iho te ira atua, ka hono ki te tinana, hei hononga nui. Ao kikokiko, ao wairua, he tangata, he wairua. Ka tupu ngātahi i roto i te āhuru mōwai o te whaea. Ka oke te whakawhānau o te whaea. Ka puta te hua tangata, te urutapu e. Tihei mouri ora! Āe, koira te pūtakenga mai o te pēpi. Tihei mauri ora! Mā te hono o te hā wahine ki te hā tāne, tuia atu ai ki te ira tangata, e whai oranga hou te pēpi.